Anăn mông anei kâo bơni bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, kơ mei kiăng ruă ruê hăng klei bhiăn, klei hdĭp mnuih ƀơi lăn ala anei. Yua anăn rĭm čar, rĭm tơpul, rĭm djuê kơ mnuih, ta hdĭp hlăm khăm hmâo tơpul kơ mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Tơdah ta hdĭp ƀu hmâo tơpul, ƀu hmâo hdră, ƀu hmâo klei bhiăn ôh, klei hdĭp ƀu hmâo phara arăng yap jing sa čô mnuih ƀu hmâo Yuăn pia quốc tịch ôh, ƀu hmâo pô lăn ôh. Ta lĕ ta pô lăn, pô lăn anăn. Jing ta hmâo pô lăn ôh jing. Yua anăn klei hdĭp ƀơi lăn ala anăn arăng brei ta khăm hmâo klei bhiăn. Hmâo klei bhiăn kơ jing ngă, hmâo klei bhiăn ñu lĕ, ñu hmâo klei luă gŭ. Hmâo klei luă gŭ kah, kơ ñu hmâo kơ klei kơmpŭ. Mă hmâo klei kơmpŭ kah, mĭt wa ayŏng adei, ñu hmâo klei đĭ piar lăn čar. Anăn boh hiăp Yuăn ñu có dân, có nhà nước, ñu lĕ. Tơdah ƀu hmâo ôh nhân dân, ƀu hmâo nhà nước ôh. Anăn yơh. Yua dah bi bang bruă ih hmâo ană ƀuôn plei pla kah ih thâo ngă khua. Tơdah ƀu hmâo ôh plei pla ih hmâo ngă khua lĕ. Pơ klei bhiăn mơ̆ng pă ñu kbiă, klei bhiăn lĕ kbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang. Ƀu djŏ ôh klei bhiăn ñu kbiă mơ̆ng khua mĭt wa. Anăn kâo ruê anăn lĕ, ruê tlah čŭn brei ta ƀuh klă, mă mơ̆ng ană ƀuôn sang sa đuč. Wăt klei đăo kar kaĭ anei kâo ruê kơ klei đăo, kâo ruê kơ klei bhiăn. Ƀing knŭk kna Yuăn anei. Brei ta ƀuh klă kơ mĭt wa. Klei bhiăn anei lĕ hiưm pă. Ñu yap quy định chung, những quy định chung anei ñu lĕ hiưm pă. Điều 1 anăn, yua anăn, bộ luật này quy định ñu yua địa vị pháp lý. Yua kơ lĕ kiăng lĕ kiăng kriê, ñu lĕ đại lý anăn, jing, địa lý anăn lĕ jing hăng pô lăn, lăn ala, ma pơdê, dram gơnam, pih păng, Yuăn yua vật chất. Yua anăn tơlơi anei brei ta ih thâo klă, ih ƀuh Yuăn ñu dôk hăng ta anei. Ñu mă bruă djŏ mơh, klei bhiăn ñu yua anăn điều 1 hă. Ƀu hmâo djŏ. Ñu lăng kơ ih hiưm pă. Ñu lăng kơ ih lĕ, ñu lăng ih jing mnuih đuč đač, mnuih thâo mâo nua, mnuih thâo mâo hma, mnuih thâo mâo anăn, mnuih thâo mâo mrô ñu lăng kơ ih. Riêng kơ knŭk kna cộng đảng cộng sản. Samơ̆ klei bhiăn ñu yua anăn, klei bhiăn văn bản ñu yua bộ luật dân sự anei lĕ. Brei ih ƀuh klă ñu čih đah mă. Anăn ih pă ƀing ih dôk, pă ih nao dah ih dôk čar Mi, ih khŏm tlâo thâo klei bhiăn čar Mi. Ih dôk pơ Thái, ih khŏm thâo klă krăn klei bhiăn Thái mơh mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Ih dôk hăng Yuăn, Yuăn kiă kriê, ih khŏm thâo krăn klei bhiăn ñu. Ih thâo klei bhiăn ñu kơt, djŏ mơh ih kiăng thâo klei bhiăn ñu, ih kiăng ih sĭ ƀơ̆ng, ƀôdah klei bhiăn ñu ih kiăng tlưh ñu mơh. Ih thâo klei bhiăn kơ ñu, ih mă bruă kơt ñu ngă kơ ih. Ih sĭ lĕ kơ ñu hăng klei bhiăn anăn mơh. Yuăn pia gậy ông đập lưng ông mơh. Yua anăn ih pih păng hă anei lĕ tui hăng knŭk kna cộng đảng cộng sản lĕ ñu bruă ƀing djru bruă mă bruă kơ ană ƀuôn sang ƀu mâo hrăm ar ôh. Ih sa kăn mâo lei, thậm chí ih čư lĕ boh hră ñu kăn tŭm nŭm lei. Đọc ABC kăn thâo lei mơh. Ih ƀuh mơh, ngă cán bộ chủ tịch ƀiădah. Samơ̆ ƀing ñu kơ ƀu thâo hrăm ar anăn hiưm ih dưm bruă kơ ñu lĕ. Ih dưm bruă ñu knŏng ñu nao prai kơ ană ƀuôn sang knŏng ƀơ̆ng lăn la. Ană biă plei pla đei yơh. Yua anăn kơ klei anei kâo kiăng răk brei ih klă mĭt wa. Anăn ñu lĕ bộ luật này quy định địa vị pháp lý, chuẩn mực pháp lý ñu wa, ñu lĕ về cách ứng xử cá nhân, pháp nhân ñu yua quyền và nghĩa vụ về nhân thân và tài sản của cá nhân, ih ƀuh yơh. Pháp lý nhằm trong các quan hệ được chính thân trên cơ bản, ñu yua bình đẳng, tự do, ý chí, độc lập và tài sản và tự chịu trách nhiệm. Ñu yua sau đây, ñu yua là gọi chung là quan hệ dân sự. Anăn ñu lĕ črăn sa anei, ih ƀuh ñu yua anăn điều 1 anei hiưm pă. Brei ta trách nhiệm ta wê dram gơnam ta mâo klei yuôm pih păng. Mơ̆ng anăn drei jan ta anei, mrô sa ñu kiăng ih drei jan ih pô. Ñu yua anăn nghĩa vụ ta lĕ kơt nghĩa vụ ta. Nhân thân, nhân thân tức là drei jan ta pô. Ih kiă kriê leh dơ̆ng pih păng bruă hlăm klei yuôm bhăn. Samơ̆ ară anei hiưm pă, ñu bưp knŭk kna cộng sản tui ih ƀuh anei hiưm pă. Mơ̆ng trang mạng Facebook, arăng lên ñu ƀing knŭk kna, ñu iâu giao thông. Ñu ƀuh mtam hiưm pă. Iâu kơ ñu čăm piêng mă taih tui hlue ñu kiăng taih anei yơh. Sa, dua dơ̆ng, tơdah ih čă taih ñu, tơdah ih pơdơ̆ng kơ lĕ ih, lĕ kơ lĕ ñu lĕ ñu lĕ ih mnuih người chống thi hành công vụ, ih ƀuh yơh. Người chống thi hành công vụ ñu mâo tlei bhiăn ñu leh. 3 năm trở lên. Yua anăn mĭt wa, 3 năm trở lên lĕ. Người chống thi hành công vụ anăn. Pui ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta ih ƀuh mơh. Tui ñu lĕ anei jŏng, lŏng ñu lĕ hiưm pă ñu lĕ độc lập về tài sản và tự chịu trách nhiệm. Ih ƀuh mơh. Dram gơnam ta, ta kriê wê lăng hăng klei bhiăn tui hlue kơ ta yua. Săm ƀuh mâo pô hlue xâm phạm chủ quyền ta tui yua lăn ala anăn. Anăn yơh. Anăn ñu lĕ điều 2, ñu iâu công nhận, tôn trọng, bảo vệ và bảo đảm quyền dân sự. Mrô sa dơ̆ng ñu lĕ ở nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, các quyền dân sự được công nhận, tôn trọng, ñu iâu bảo vệ và bảo đảm theo hiến pháp và pháp luật. Anăn tlei anei wăt kâo, wăt ih, wăt knŭk kna kơ đảng cộng sản ñu thâo rĕng kơ tlei anei. Pô hlei kiăng ƀing ñu mâo sang kŏ dlô ñu hriăm hră ƀiă anăn. Samơ̆ theo quy định knŭk kna kơ đảng cộng sản ñu iâu cha truyền con nối. Ƀing ană biă knŭk kna, kŏ prŏng, ƀing mluk, ƀing thâo phô ôh, ƀing mâo hriăm hră mơar ôh, hriăm lớp 1 ñu blei bằng yơh. Hriăm lớp 1 ñu brei bằng tiến sĩ yơh, ih ƀuh yơh. Anăn ñu kiăng đĭ piar kơ ană ƀuôn sang či ƀai đĭ piar mĭt wa. Hră ƀu gŭt hriăm ôh, knŏng ya ñao ñăt yơh, či pô kiăo deh, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kơt kâo kiăng hriăm hră. Ama kâo rơgơi leh, ama kâo ngă khua leh. Tui tui ăt kâo mơh ngă khua. Hiưm pă. Ƀing anăn ƀu mâo hră ôh. Pơ ƀing mnuih ƀun ƀin, mnuih mluk mgum, mnuih thâo phê phô. Hriăm hră tŭt kŏ tŭt lŏn anei, thậm chí mâo bằng lớp 12 tơ mơh, bằng cấp tơ mơh, tiến sĩ đại học tơ mơh. Dôk sang kiă mô. Ih ƀuh yơh. Kơt lĕ. Ƀu mâo pô hlei yua ôh jing. Ñu anăn knŏng Yuăn yơh, cha truyền con nối yơh, mơ̆ng cha truyền con nối anei yơh. Tlei hră mơar ñu mă bruă. Ñu ƀu thâo kăm pŭ kơ ană ƀuôn sang ôh, lăn ala, ană plei pla tui hlue ñu kiăng mă. Ană biă, čô čĕ tui hlue ñu kiăng čăm. Ơi yă, tui hlue ñu kiăng mưč. Yua kơt, ñu ƀu thâo hră ôh. Mă bruă. Ih lăng, tui kâo ƀuh arăng lăng Facebook, kâo hmư̆ arăng đăng đĭ ruă ruê, kâo hmư̆ đăng đĭ anăn. Gah công an gah Phú Thọ ñu iâu. Sa čô công an, đọc báo ƀu thâo ôh, čih anăn ñu pô kơ thâo lei, săm ngă cán bộ ƀiădah. Ngă công an. Trưởng công an ñu, tỉnh Phú Thọ. Ih ƀuh yơh. Pui ta pơmĭn lăng. Hiưm pă lĕ. Sa čô anăn, ta lĕ anăn, ngă công an leh. Anăn pô, ta ƀu lĕ anăn arăng ataih đơ anăn ñu pô anăn čih kăn thâo lei. Ih lăng lăng. Hiưm pă. Ai ñu tlei anăn phát triển mơh hă, tlei anăn đĭ piar mơh hă. Ƀu mâo đĭ piar, tlei anăn mâo pha riâo arăng mă. Arăng ta lĕ yua ñu iâu cha truyền con nối mĭ ma ñu mă kơ ñu đôč kơ pô kơ thâo phô ôh. Yua anăn ană ƀuôn sang hơnei lĕ tham nhũng tham ô, ta lĕ plei pla ƀơ̆ng prăk. Pô mă bruă anet ƀơ̆ng bruă anet, pô prŏng ƀơ̆ng mă prŏng, ñu ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tương lai, ñu kăn thâo pơmĭn leh địa vị kơ ñu, ñu kăn thâo lăng leh kơ ană ƀuôn sang. Ta lĕ trên hết ñu lĕ. Ƀu mâo pô ană plei pla ôh ñu lĕ. Ƀu kiăng ană plei pla ôh ñu lĕ. Không cần dân. Tiền là được ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu pơhiăp anăn. Yua anăn tlei anei kâo brei ih ƀuh klă mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Anăn tơ dua anei yơh, anăn lĕ, ñu lĕ bi, anăn hăng tlei bhiăn anăn lĕ brei ta thâo krăn. Tlei bhiăn anei. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei. Ñu lĕ, điều 2, anei răk là điều 3 dơ̆ng. Anăn ñu lĕ mọi cá nhân, pháp nhân đều bình đẳng, ñu lĕ không được lấy bất kỳ lý do nào để phân biệt đối xử. Hiam bi mă tlei pơhiăp ñu čih. pih pang hăng klei jan ta pô, leh dơ̆ng pih pang ta hăng klei hdĭp, klei tŭm tŭ tŭm đơ ruč, ih ƀuh yơh. Ñu kiăng ta hdĭp tŭm tŭ ruč. Anei ñu tơlơi anei ƀing ñu mâo mơh hă? Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, công chức Cộng sản Việt Nam, bộ nhìn Cộng sản anei lĕ hiưm pă. Ñu thực hiện mơh, kơ mrô črăn tlâo lăn sa anei. Ñu ƀu mâo ngă tŭm sĕ lŏn ôh ayŏng adei mĭt wa. Brei ih ƀuh lah. Yua anăn mei mtă ti ih, brei ih thâo hrăm klei bhiăn ñu khŏm bi kdơ̆ng kơ diñu mơh. Anăn ñu lu ayŏng adei ta čruk lăn, amĭ ama ta wăl. Mei anăn ƀu kiăng hrăm klei Yuăn ôh ñu lĕ, mei kiăng hrăm klei Jrai, klei anăn mâo rei. Ih lĕ ƀu kiăng hrăm klei Yuăn, ih kiăng pơdjai Yuăn, ih khŏm mă lăn Yuăn, lăn mă lăn ala, ih khŏm hrăm klei ñu kah, ih thâo prai kơ ñu. Ih khŏm thâo ƀuh, ih thâo hmư̆ hiăp ñu kah, ih thâo mă bruă kơ ñu. Ih khŏm blah kơ ñu, ñu yua ñu kơ lăn ala ta. Ka ƀu lĕ ôh Yuăn ayăt ta nô, Mi ih thâo ih hrăm mơh, Hàn Quốc ih thâo ih hrăm mơh, Trung Quốc ih thâo ih hrăm mơh. Yuăn ih khŏm hrăm klei ñu, khŏm blah kơ ñu. Ih ƀuh mơh Hồ Chí Minh đưm đă ară hlâo dih, Hồ Chí Minh đưm đă ară hlâo dih ñu nao Prăng, ñu hrăm boh klei Prăng, ñu mă boh phao Prăng mơh, ñu pnah Prăng. Ñu nao pơ Mi, ñu mă boh phao Mi mơh, ñu pnah kơ Mi, ih ƀuh yơh. Yua anăn ôh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ta anăm čŭk tlan ôh. Leh dơ̆ng ñu lăn tlâo anei ñu lĕ, lăn pă anei ñu lĕ. Lăn pă ñu kơ bộ luật này là một điều chỉnh các chính thể loài người. Anăn ñu lĕ, pih pang klei bhiăn kiăng pih hăng klei pih, hăng klei hrăm, hăng klei tui duah, tui sem, hăng klei pă đuč. Ta có quyền ta bảo vệ, kơ sang Yuăn pia nó có quyền bảo vệ về như kiểu vật chất, tài sản, bản thân. Tui hăng Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ, hiưm pă ñu lĕ. Công chức nhà nước, đầy tớ của dân. Săm ñu thực hiện mơh hă ñu lĕ đầy tớ của dân. Ƀu mâo ôh. Săm pih pang ih thực hiện đúng chính sách kìa, ñu thâo. Anăn mơ̆ng anei pap ñu mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang anei, yua anăn lăp anei hjan, đa ôh. Đi ra ƀă anei ra ƀă lei.